Muncina tawh mi vaigawn en le ngai unau sanggamte, a masa penin i Topa uh Jesu Khrist minin ka hing gal husa uh hi, ka hing gal cibai uh hi, ka hing gal nosiat uh hi. Tuni ahi le nipi 15na ahi ta a, tuni a gospel theme, Pasian thuhoi thupha i lui ding uh ahi le Pasian gam lei pan sang kipan khaici thena tangthu ahi. I theihsa mah bangin Jesu in Pasian thu a gen ciangin hi gentehna tangthu tawh a gen teitei ahi. Tuni simmun ah khaici thehpa tangthu a gen ahi. Tun gentehna tangthu ci pen bang ei cih leh hi tangthu ahi a, a piang pen a piang taktak sia tangthu, story, tangthu khat ahi mai a, a in tami tangthu hi a pianglet, leitunga pianglet tangthu ahi, nisima i mu uh mihing gamtatna tangthu ahi. A gentehnan khaici thehpa khaici theh dinga kuan, summet bawlpa summet bawl dinga kuan, suang manpha van manpha sui dinga kuan, ahi sileh ngamanpa lensep dinga kuan, tamhaw hi tulai-a eite hinkhua ahi. A in Jesu in tua mi tangthu a sut pen tua mi a piang vateh pen ahi samsia. Ahin a tua mi tangthu panin Jesu in Pasian gam lei thu khat a lui gige ahi. Tuni a Topa Jesu tangthu sut thu ahi le hi khaici thehpa tangthu ahi. Pasal khat khaici theh dinga kuan hi, a zia pen a hun ahi ta hi. Ama lo ho mi ahi. A kin mahmah hi. Kin le bawngin a va kuan a khaici a theh hi. Lai Siangtho na tawi uh le Matthew bung 13 na en uh le Matthew bung 13 a tom lamin ka sim dinga, a tang 1 a panin 9 tan kan sim ding ahi. Buhci thehpa genteh thu. Tua ni-in Jesu tua inn a kipatin a peikhia a, tuipi piau ah a to ta hi. Topa Jesu inn panin ang pawtdawh a, tua le tuipi piau ah a hing pei a, a to a, mipi thu a hilh ta hi. Ci pen hi inn sunga kipanin a hing pawtdawh hi ci pen hi mi tampi tawh kisuttua dinga ang pawtdawh hi. Bang dinga ang pawt e? Pasian thu le la phuang dinga ang pawt ahi. Tua ciangin bang ang piang e? Tua le mihonpi a gei-ah a hing kikhawm uh a, tua cin hi kuang khat ah a lut a, a to a, mipite tuipi ah a ding uh hi. Mipi tam sengseng in Topa Jesu in thu a hilh thei nawn si hi. Tam sengseng in tua zen hi kuang khat ah a to a, a kuang pen tuili lamah a sawn uh a, tua panin Topa Jesu in piau a ding mipi tampi ahi thu a hilh thei hi. Topa Jesu hilh dan tua mi ahi. Ci pen hi kuang a pansa tua hi leh mipi tampi ta in a mu thei zaw ding a, a zong a za thei zaw ding ahi. Tua lai-in tulai bang loin hi mic system a kinei si hi. Tua zen hi Topa Jesu in kuang panin mipite piau a omte thu a hilh pan ta hi. Khumin gentehna in thu tampi a kung uh ah a gen hi. I gensa mah bangin Topa Jesu in Pasian thu a phuan dan hi gentehna tawh a phuang ahi. Gentehna tangthu tawh. I gensa mah bangin tua mi tangthu pen a na piang taktak hi se hi. Hi-in ah leh nisima piang silte mihing omtan dan tangthute a sut ahi mah hi. Tua leh Topa Jesu tangthu sut bang e, tun ngai pan ta pai. Ngai un, buhci thehpa buhci theh dingin hi a kuan hi. A theh lai-in khenkhatte lamlai-ah a kiu a, vaten a tom siang ta uh hi. Buhci dangte ling lah-ah a kiu a, lo ling nei a hing khang a, a dep mang ta hi. Tua leh khenkhatte leihoi ah a kia uh a, tua ciangin ga hoihtak in a suang uh a, khenkhatte a le 100 in a piang a, khenkhatte 60 in, tua le khenkhatte 30 in a ga hi. Bil nei zosia in kizahta un, a ci hi. Tami Pasian thuhoi thupha hi. Topa Jesu Khrist nang in pahtawina tang ta in. Amen. U le naute, Jesu in tangthu ngai mahmah khat a sut ahi. Buhci thepa tangthu. Tua le a khaici tuhna tangthute hi a sau lamin ka gen nuam sia, a zong na za zo ta uh a. Buhci phasa khat lam lai-ah mi in a totcil lelta. Ei sin le tungleng vaten a tom gam siang lo uh. Kim khat suang tungah momsam uh hi na le niang sat cin a gawp ta uh hi, a zung nei lo, hui nei lo. Kim khat ling lah ah a tu a ling in a gawp ta hi, a khang thei nawn si uh hi. A hin phasa khat pen leitang hoih ah a tu uh hi. U le naute, i gen ding thupi pen bang ei ci le hi. Bangci bang leitang ka hi ei. Pasian in tami leitang tunga vangam thuhoi thupha ang the ka sang thei ei. Tami hi tuni simmuna thupi pen i ngaihtuah ding uh tam ahi. Leitang hoih ka ma, ahi le leitang ling dim den ka ma, leitang suang dim den ka ma, ahi le leitang gawta, leitang gawta a, ahi le lamlai leitang a khaici tu tungleng vaten a tomsak, ahi le nisa in a gawpsak lo. Bangci bang leitang ka hi ei, tami tomno khat ngaihtuah vai. Tuni simmun a tawpna langah Topa Jesu in bang gen e. Khaici phasa khat pen leitang hoih ah a kia ahi. Tua le mun pawlkhat ah a le 100 in ang pung ahi. Khaici neuno khat, khat a bawk uh, kung 100 ang mawngdawh ahi. Mun dang khat ah kung 60 ang mawngdawh ahi. Mun phasa khat ah kung 30 ang mawngdawh hi. Khaici tang khat a kipan in Pasian deihsak bang e eite ding a, Pasian a tapa tungtawnin hi Pasian gam leitang thu ang the ahi. Khaici hoih mahmah ang the ahi. Tua le a thepa ahi le Topa Jesu ahi. Aman khaici hoih mahmah ang the ahi. Tua le mi phasa khat in bangzah ta in tami khaici hoih ta mah le zong a sang si hi. Leitung mi in a sang si hi. Lai Siangtho ah zong, Gospel zong i mu ding uh a, ama mite kungah a hing pei a, ama mite in ama a na sang si hi, ci hi a na om ahi. He came to his own, and his own received him not. Ci pen Topa Jesu in khaici ang the ciang a ngai nuam lo, a za nuam lo, a na nuam mi phasa khat om ahi. Khavei a khua a tui ang hawh ahi, Nazareth ah. A na nual uh hi. Tana singlep siampa tapa, Mary tapa bang gen a ang kinei e. A na nual uh ahi. Tua le Topa Jesu in thu a gen laitak in, nuazui phasa khat in, ci pen ama thu le la ngai phasa khat in, a nang thugenpi hamsa bo e, zui thaw ding hi si e, cin a pei ta uh hi, hamsa a sa uh hi. Jesu in sawltak 12te kiangah, note zong a pei dawh ding uh na ma,